benjing mboten benjing sakniki mboten benjing kemis sinjing. Jadi ngapunten kalau dik rebo dik wingi jenengan ngerentosi nggih kapok. Wis Allah membuat hal seperti itu dos pundi melih. Sing penting kita ditemokake di majelis ingkang mubarakah nggih. Ing pagi niki kula ngutip di dalam kitab Sirul Asrar karangipun sinten Syekh Abdul Qadir Jilani. Artine ngene, wong sing ana donya iki iku kewajiban rong perkara. Siji kewajiban ibadatul jawareh, ibadah kang bangsa jasmani kaya salat subuh mau ngaten nggih. Apa di situ hukum dua, larangan ditinggal, perintah dijalankan. Niki wonten tiyang Bandung basa Jawa terus mboten patek genah. Yes. Basa Indonesia mawon nggih. Sing ngaji teng Jawi nggih. Kathah Jawi YouTube niki live kula live. Kula nggih diprotes. Saya juga diprotes andai ngaji ini basa Jawa. Nggih, pun mboten napa-napa. Satu ibadatul jawareh, ibadah kang bangsa jasmani melalui surah Al-Imran ayat 31. Apa? Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Muhammad, katakanlah terhadap umatmu tatkala umatmu pengen dapat rahmat dunya sa akhirate, suruh mengikuti kau. Purun jenengan, purun rahmati pertolongan Allah ning dunya ya uga ning akhirat. Sampai melebu nak nggone surah Al-Imran ayat 31, sampai melebu ning surat Al-Baqarah ayat 208. Iku caranya. Pertanyaannya, saya mengikuti panjenengan Kanjeng Rasul tentang nopo? Maden. Dari segi nopo, dari segi apa kami mengikuti panjenengan supadoso kula dapat rahmat baik di dunia lebih-lebih di akhirat. Fattabi'uni, ikuti aku, kata Rasul. Niku pertanyaan ning tafsir muhakamah niku nganti seprene kula padosi kalimah fattabi'uni mboten ketemu. Tafsir Jalalain, tafsir Yasin, tafsir Munir, tafsir Mundir, tafsir Ibnu Katsir, ya mbok menawi ada yang membantu rapopo nganti seprene dereng ketemu. Tapi basa kula buka di dalam Al-Qur'anul Qadim, muncullah jawaban, saya mengikuti panjenengan iku yang gimana ya Rasul? Dijawab, aku diturunon ning dunya iki innama buistu li utamimma makarimal akhlak. Hadise wonten mriku, aku tidak diperintahkan di dunia ini, diutus di dunia ini kecuali untuk nyempurnake akhlak
manusia. Iki tiga judul apa sih lali aku rek. Ngajine judul apa iki? Kesempurnaan Islam. Judulnya kesempurnaan Islam. Akhlak istimaiyah kali akhlak ilahiyah. Akhlak istimaiyah itu adalah akhlak yang berkenaan dengan jasad untuk supaya melakukan ibadatul jawareh, ibadah kang bangsa dohir. Berarti Kanjeng Nabi diwarai Allah, dikongkon, disuruh untuk mendidik umatnya dengan ilmu syariah. Tauhidnya apa? La ilaha illallah dengan la ilaha illahuwa. Iki jadi syariat nang thariqah iku jek gandeng. Tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illahu huwa. Satu. Nomor dua, akhlak yang dimaksud di situ adalah ilahiyah. Akhlak yang mendasari dan mendidik ruh supaya punya etika pada Allah di saat jasad melakukan sholat atau kewajiban. Ini akhlak ilahiyah dengan dasar hukum hakikat, ilmu hakikat makrifat. Itulah manusia itu ruhnya akan bisa berkomunikasi hanya terhadap Gusti Allah. Berarti itu ilmu batiniah. Mang ilmu lahiriah iki ilmu batiniah. Sebab mohon maaf kula rawuh teng mriki mboten golek mungsuh. Ya nek bal-balan golek mungsuh. Kula rawuh teng mriki nambah dulur, ngoten Mbah nggih? Nambah dulur. Jikalau nanti ada makalah atau pendapat yang khilaf, jenengan tangkletke, sing gak paham mengki tangkletke. Tanyakan ngoten lho nggih. Tanyakan. Kula ajenge berbahasa Bandung, bahasa apa namanya? Sunda ya malah akeh sing gak paham niki. Nggih, kula nggih gak paham kok ate paham nggih. Pun Allah mengajarkan Rasulullah disuruh untuk membawa dinul haq walladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq dinut tauhid. Nah niki nggih dinut tauhid. Di dalam dinut tauhid itu ternyata jawabannya sesuai dengan ayat fattabi'uni tadi. Bertemulah kita pengajaran Rasulullah di jalur hakikat makrifat supaya ruh itu betul-betul waktu jasad sholat iku bisa khusyuk. Ayo, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Purun sholat khusyuk. Purun ya? Nek gak purun lho kapan purune sampean? Siapapun kita tatkala sholat, siapapun bah duwe status gak duwe status, bah punya status atau tidak, pasti nafsu itu akan masuk di dalam latifah sampai kali kula dalam kolben itu akan dimasuki nafsu, akan diingatkan ambek nafsu apa? Segamu durung mateng, wis kok tutupi awakmu maring goreng man, mari salat subuh man.
Wis. Tidak hanya itu, kita diingatkan oleh nafsu terhadap yang lainnya. Wa yabghunaha iwaja, iki nafsu. Membengkokkan hati itu supaya keliru jalur. Tujuannya sholat nyembah nang sinten toh? Allah nggih. Leres. Fa'buduh hada siratul mustaqim. Nang Allah. Tapi mengapa ketika sholat setelah takbiratul ihram kita itu hati lari dari Allah? Itu karena kita dimasuki nafsu wa yabghunaha iwaja. Kita dibengkokkan penghadapan roh iki, penghadapan hati. Nek penghadapan jasad sampun bener nggih, pun bener. Oleh karena ruh kita belum dididik dan belum mengikuti Rasulullah secara sempurna kafah, itulah akibatnya kita sampai tua pun yo seperti itu. Padahal tidak wage iku sing dibijis nilai ini pertama sholat. Nek sholatnya api liyane derek. Kalau sholatnya nilai sholatnya bagus, lainnya juga bagus. Karena apa? Karena sholat itu barometernya ruh kita, hati kita pada Allah. Bagaimana mungkin ruh hati kita itu bisa khusyuk menyang Allah, sementara ajaran Rasulullah itu yang di jalur ibadatu qalbiyah itu mboten sampean kali kula tampa. Bagaimana kami bisa akan menimpa atau mendapatkan ilmu itu sementara ilmu itu digegem rapat di tengah masyarakat, tidak diajar? Nggih mboten? Nggih. Sebab sejarah dulur zaman Khalifah Sayyidina Ali sampai 2014 dek wingi ajaran dinul haq iki mang disingitno rapat. Kalau disampaikan di tengah umum takut fitnah. Karena itu urusan langsung terhadap ruh, mendidik ruh, mendidik hati supaya datang Allah estu makrifat. Subhanallah. Nek sak mangke sih pun banyak yang berani untuk berbicara tentang hal ilmu iki, walaupun di konten-konten YouTube itu sudah banyak yang membahas ilmu tauhid, wis akeh sing gelem bahas. Wis mengikuti panjenengan yang bagaimana Rasulullah, ojo syariat tok ringkesing ngoten lho, kudu sak hakikate. Sebab kesempurnaan Islam itu ada 4: syariah, thariqat, hakikat dan makrifat. Iki wis gak iso sampean bantah. Umat Islam gak iso membantah. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 208 Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, udkhulu manjinga sira kabeh, mlebu sira kabeh fisilmi ing dalam agama Islam kafah halih sampurna. Ya halo, sampurna. Bukan persoalannya Islam itu belum sempurna, bukan. Perilaku kita sebagai manusia iku masih jauh dari kesempurnaan. Mula kula datang ke sini mboten ngajak gelut, mboten ngajak khilaf, mboten ngeritik kula niki, tapi bangun. Ayo disempurnakno Islamnya awak dhewe. Ben salate estu bisa khusyuk. Apa barometer salat khusyuk? Makrifat Allah. Makrifat Allah. Nek ra makrifat Allah, hati niki wis tah Pak Bu, masih ngalimo kaya apa sampean kali kula sik ngalime iblis. Lho tenan. Awak dhewe apal setengah Quran kuno lho, Quran walak-wali apal. Kurang alim ya apa iblis itu?
Bahkan ceritane Banul Jan sebelum muncul kalimat iblis, Allah dawuh wa id qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sadurunge Nabi Adam didadekno niku nggih ngapunten, Gusti Allah iku dawuh nang para malaikat termasuk Banul Jan yang nantinya diceluk iblis. Ya malaikat, aku arep ndadekno makhluk di atas bumi ini sebagai pimpinan khalifah. Tersinggung Banul Jan. Jawab piye? Masa masih kurang? Kami semuanya para malaikat bertahmid, bersujud tiap hari. Gak perkara kuwi, ada rahasia Allah di situ. Akhirnya ada salah satu malaikat, bahkan itu penasehat malaikat, protes nang Allah. Wani ya? Akhirnya diceluklah iblis iku mau. Apa di situ? Masuklah kamu wahai orang-orang yang beriman. Ayatnya tidak ya ayuhan nas, tidak ya ayuhal muslimun, boten ya ayyuhalladzina amanu. Padahal tatanane Islam, iman, ihsan. Lewis Islam kok wis mukmin kok dikon Islam maneh. Bahasane udkhulu fisilmi kafah. Menjadi khal niku wonten sahibul khal. Sahibul khal iku antum kang medal saking fil amar dakhala yadkhulu udkhulu do mlebu sira kabeh fisilmi ing dalem agama Islam kafah khali sampur. Berarti wong Islam iku ana sing islami kurang sempurna ngaten lho. Islam sampul. Yes. Wahai orang yang beriman, masuklah kamu di dalam agama Islam dengan sempurna. Berarti wonten sing orang Islam yang sudah beriman, imane dereng ihsan. Supaya ihsan iku dos pundi? Bagaimana sekiranya iman kita itu ihsan? Harus sempurna imane, berarti tingkatan harus sampai ma'rifat pada Allah. Bagaimana caranya ma'rifat? Monggo nek pancen ngaji ini terusno tak tutukno lagu di sak kersa jenengan. Pakai jaminan mesti saged. Sing penting manjada wajada. Jenengan temen sesuai dengan tatanan. Oke. Sampai nek sampun ngagem ajaran Rasulullah di jalur hakikat makrifat, tak jamin mesti kepenak hati sampean. Estu. Kepenak. Nek pancen ati mboten tatmainul qulub, mboten tentrem, mboten ayem, nggo sampean nang Mojokerto, sampean nggo parut Bu ya. Parut sampean srek noraiku, tapi ya kudu konsekuensi. Kula niki asline mantan narapidana kula niki. Ora percaya? Sampeyan tandhet dulu kula niki. Tahun 2010 tanggal 21 dina Jumat kula niki dilebokno penjara. 3 tahun. Tapi kiai nek gak tau mlebu penjara kurang sempurna ngono lho. Islam iku ya kudu sempurna, kiai kudu mlebu penjara. Nek gak mlebu ya gak niku lah alasane wong sing dilebokno penjara nggih. Nggih. Mboten iku wis laku kula, cerita kula, sejarah kula, hikayah kula. Wis tak anggap ae mondokku biyen Tasik Kirang, padahal wis hampir 20 tahun. Sik kurang ae teko Gusti Allah. Oh, berarti topone sik kurang lho ngoten. Nika wonten salah satu derek kula sing saangkatan mungkin. Pun kembali kepada ayat surat Al-Baqarah 208. Maksudnya ayat itu adalah orang-orang yang sudah patuh di dalam imannya,
itu biar ihsan itu bagaimana? Ihsan itu apa? Makrifat pada Allah, pada Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus bagaimana caranya ruh itu bisa makrifat Allah, dan sebab apa ruh itu enggak makrifat pada Allah? Manusia Allah ciptakan tidak hanya jasmani saja ndak, akan tetapi juga rohani. Allah dawuh inna lillahi, dari hidup dari Allah, wa nafakhtu, ditiupkan ruh itu terhadap jenengan kali kula ning jasad kuwi, dadilah namanya insanul kamil, banjur ngoten dituntut wa inna ilaihi rajiun. Asal sangka Allah terus dideleh ning bumi dadi khalifah, saiki dituntut kita untuk bisa kembali lagi pada Allah. Di samping Allah ndadekno manusia, menjadikan manusia dari jasmani juga rohani. Percaya mboten? Percaya. Sebab menungso ada jasad gak ada roh, namanya apa? Tiang sedo, lakune tiang mati. Wis. Itulah maksud Rasulullah diduk ning bumi iki untuk memberikan satu bekal pelajaran syariat dan hakikat ini. Syariat diajarkan di dalam jasmani, hakikat diajarkan di dalam rohani, supaya akhlak sampai iku sempurna, hablum minan nas dengan hablum minallah. Umume nyuwun sewu, umat menungso niku hanya mengikuti syariat Rasulullah saja. Fakta lagi, itu fakta, kenyataan. Tatkala didatangkan hukum hakikat dari Rasulullah, niku wau surah Al-Imran ayat 31. Kalau kau mengikuti ajaranku, yang kedua dinul haq iki, yuhibbukumullah, Allah akan menjadikan kau sebagai kekasihnya. Berarti siapa kekasihnya Allah? Para wali-wali ning Gusti Allah. Tapi sebelum menjadi waline Allah, ada sesuatu yang harus panjenengan tempuh sampai bayar. Apa? Kita disebut belum jadi kekasih Allah dikarenakan di dalam hati kita, ruh kita itu bercinta terhadap selain Allah. Wis, iku pasti sudah. Allah katakan wa zuyyina linnasi hubbus syahwah, niki lho Pak Bu. Di dalam jagatnya ruh yang disebut kolbun, ya, itu tumbuhlah namanya pohon hubbus syahwah. Ya wis kana papan ya kata tulis. Hubbus syahwah apa? Hub, cintane roh, asyahwah terhadap kesenangan hawa nafsu. Apa? Minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah. Bahasa umum, bojo anak dunya brono, sandang pangan papan. Akhirnya roh atau hati kita bercinta terhadap itu, bercinta. Nggih mboten? Bercinta. Apakah salah? Mboten. Nyun sewu, Gusti Allah ndadekno menjadikan manusia tidak hanya unsur jasmani juga rohani. Allah juga memberikan mata jasmani basariah iki. Allah juga memberikan mata terhadap ruh, disebut ainul basirah. Bila mana diantara salah satu mata itu buta, tertutup dengan sesuatu, apa yang terjadi? Zulumat, gelap gulita.
ruh sampean kali kula punya mata Pak Bu. Tatkala mata itu tertutup dengan sesuatu, maka ruh itu tidak akan pernah makrifat pada Allah, karena mata hati tertutup oleh sesuatu. Coba cari wong mati iku mang mesti husnul khotimah, belum tentu. Roh sampean kali kula asline niku senes penduduk dunya senes. Domisilinya ruh itu sebetulnya manusia itu tidak di dunia ini. Di mana? Al-jannah, surga. Eling sejarah Nabi Adam. Asli Nabi Adam iku ning ndi? Dunya apa surga asale? Surga toh. Oke. Ringkes kata ceritane Nabi Adam iku sebab ana donya krana nglanggar nedha buah huldi. Iku kinayah kabeh iku. Sanepan iku. Sanepan. Kan begini. Allah dawuh, Adam, kau ingin selamanya ada di surga? Nggih Gusti. Kuwi gelem janji menyang aku? Sendika dawuh. Napa? Janjine, wala taqraba hadhihi syajarah, jangan kau dekati pohon itu. Sing pohon niki membuahkan buah namanya buah huldi. Oke. Perjanjian ditandatangani. Wis tanda tangan. Akhirnya Allah nyeluk iblis. Iblis, rinyo dalem tak uji nih Adam iku, jare wis janji nang aku. Monggo godalah supaya dia mau mendekat buah huldi. Ringkes cerita kejebur mboten Nabi Adam, kejebur jenengan kalih kula. Sebelum roh iku mang ditiupkan Allah di jasad, Allah dawuh terhadap seluruh roh ning jagat niki, termasuk Donald Trump, Biden, wong Yahudi, Nasrani, kabeh roh iku padha dijanji Allah sebelum ditiupkan di jasad. Ya. Dari Nur Muhammad muncullah namanya ruh. Akhirnya Allah dawuh nang roh, alastu bi rabbikum, hei arwah, betulkah aku Tuhan? Injih. Qalu bala syahidna. Nggih Gusti, jenengan iki pangeran kula. Anta Rabbi wa ana abduka. Jenengan iki pangeran kula kawula panjenengan. Artine ngene. Sok kuwi ning donya gelem tetep nyembah nang aku apa ora? Nggih. Jenengan lho jawab nggih. Eling mboten? Mboten eling. Mboten. Sebab oleh gak eling ditutupi ati iki ambek nafsu. Nabi Adam kejebur lali ambek pesene Allah, sebabin atine Nabi Adam iku ketutup iblis. Padha mboten? Padha. Sami sejarah sami. Tapi di bangsulno manes ada asbabul nuzul apa? Allah wis ngomong nang Adam kok ngono ngene surga terus, satu sisi Allah kok ya nguji Adam. Sok kuwi he wong bocok. Ning dunya sesuk sing kok puja mung aku tok, kok puji kok cintai aku tok. Qalu bala syahidna. Nggih Gusti, nggih. Akhirnya wa nafahtu, ditiupkanlah rohnya itu, nggih. Terus akhirnya sampai dadi bayi lahir,
Rasulullah dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang dilahirkan ke bumi, baik anak wong Islam, Nasrani, Yahudi, Majusi, kabeh keadaan fitrah. Masya tah anak wong hasil ngeten lho Pak, nggih, di luar nikah niku fitrah. Maksudnya fitrah apa? Umumnya kalau anak haram lah ngeten nggih. Fitrah niku ruhnya lho, dereng kecampuran, dereng nyenengi sakliyane Allah yang disebut hubus syahwat. Tapi boso sampun akil balik, sing lanang goleki sing wedok memeti goleki. Tahu memeti ya men? Gini, yang laki itu ya suka banget sama perempuan, dicari-cari, bila mana cinta ditolak dukun bertindak. Yang istri yo gitu. Itu Hanallah, apakah itu salah? Gak, iku proses kita Pak Bu nggih, proses kita seluruh seperti itu. Jangankan kita, bapak kita namanya Adam alaihissalam, sejarah ngoten. Berarti buah khuldi hakikate pundi ya kubus syahwat niku wau. Jari iblis ngomong nang Adam, dam khuldi ku maknane kekal, manakala aku tidak makan buah khuldi kau tidak akan kekal di surga, gitu nggih. Iku iblis ngomong. Percaya lali ambek pesene Allah mang. Nafsu membikin kesenangan dunia itu seakan-akan itu segala-galanya. Tertipu kita. Makanya jenengan tak takoki Pak Bu, jenengan biyen niku wis janji nang Allah lali kesupen apa mboten? Nggih. Sebabnya apa? Iku mung dilalekno di dalam nafsu kita, diri masing-masing. Ketika akil balik jenengan Allah merintahkan nafsu, jiwa itu disuruh masuk nafsiyah lawamah, nafsiyah amarah lawamah mutmainah. Disitulah jenengan kali kula dipaes-paesi paes-paesi nafsu. Innahu lakum aduwwum mubin. Terus ayat Al-Baqarah 256 tadi. Kalau kau sempurna Islammu, innahu sak temene nafsu lakum kedua sira kabeh iku aduwun mungsuh mubinun kang pertelo. Anda akan mengerti bahwasanya nafsu dalam dirimu masing-masing itu adalah mungsuhmu yang nyata. Kalau belum sempurna Islam kita nggak akan pernah tahu Pak, nafsu yang ada diri kita sesungguhnya adalah mungsuh yang nyata. Estu. Jadi nafsu itu tidak hanya mengajak kita ke lokalisasi berlaku maksiat, enggak itu aja. Nafsu juga bisa masuk di dalam hati kita untuk membelokkan ruh ketika sholat. Jasad iki, ruh itu disuruh untuk menghadap selain Allah. Mula ojo heran kalau sholat iki hati kita kelingan teringat perkara-perkara yang ada kaitannya dengan duniawiyah. Jadi saya hadir di sini hanya satu, membetulkan sholat supaya salat sampeyan iku bisa khusyuk. Titik pun iku jenengan nek kersa, nek gak kersa nggih mboten napa-napa. Wong Allah dawuh la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Al-Baqarah 256. Muhammad, ajaran sing kok gawa teko aku iku qad tabayyana rusdu minal ghayy, yaiku ajaran sing bebasno ruh dari belenggunya hawa nafsu. Iku enggak ada paksaan. Jelas? Berarti aku teko kene nek umpama jenengan boten kersa, kula boten angsal nyalahno panjenengan. Kula nggih boten oleh mangkel, boten angsal.
Ketika zaman beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk di dalam kaum Taif, bagaimana? Seluruhnya itu menolak. Bahkan beliau itu tidak hanya dicaci, bahkan beliau dikatakan innahu, sesungguhnya Muhammad iku majnunun, gendeng. Rasulullah dilokno ajarane gendeng. Apa maneh kula tambah nemen gak gendeng maneh. Dzalika dhalalatun, sesat iku. Karena berani menyampaikan di tengah umum. Wis kula mboten ngreken ngono. Sing gelem nampa monggo, sing mboten nggih mboten napa-napa. Sing jelas tadi saya katakan, saya hadir di sini tidak mencari masalah, tidak untuk mencari musuh, tapi golek dulur. Mengki kula paringi wekdal takok engko. Dadi kula niku nek ngaji biasae mantun penjabaran materi kula paringi wekdal. Tanya jawab, sesen tanya jawab. Wonten kene piyambak ya. Nggih, mohon maaf berarti sesen penjabaran materi, sesen kedua tanya jawab. Sak kapoke sampean. Takok sak kapoke. Sing penting kok aku tuk omah aja sampai jam 8. Masalahnya kok kula nggih kerja ngoten lho. Kerja. Kleresan kula diletakkan Allah umara. Dadi kepala desa sana sudah 2 periode kula. Iku pun gak tahu bondo. Pilihan 2 kali gak atik bondo teko endi wong masyarakat dhewe sing mengharapkan. Nggih pun kula terusaken. Jadi perlu digarisbawahi, saya hadir di sini hanya untuk menegakkan bagaimana sholat kita benar. Tapi mohon maaf, jangan tersinggung loh nggih. Oh aku ustadz, aku kiai, sholat mesti khusyuk. Ojo tersinggung, ojo, itu ojo. Sebab sepanjang sejarah siapapun kita, apapun titel kita, selama belum mengikuti ajaran Rasulullah yang didinul haq, sholat masih model kaya apa? Ati sik kelingan sak liyane Gusti, wis iku kunci. Pernah Rasulullah niku keisayumbara terhadap para sahabat. Sahabat, siapa di antara kalian yang bisa sholat khusyuknya serban hijau PN? Nah gitu dah. Seluruh sahabat tidak ada yang bisa kecuali Sayyidina Ali. Itu pun sebelum salam hatinya teringat serban hijau. Bukan pengertiannya para sahabat tidak ada yang bisa pada waktu itu, enggak. Itu menunjukkan pengertian bahwasanya siapapun kita, tatkala ruh jiwa ini, nafsu ini belum panjenengan jinakkan, nafsu ini belum kita jinakkan, ruh ini belum kita dasari dengan dasar dinul haq, buatan sakit khusyuk. Dibuka di dalam surah apa? Subhanallah. Sing ngomongin gini loh. Hafidhu ala sholawah wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Al-Baqarah. Nggih. Jagalah sholat 5 waktu itu. Iki nek sampean takon endi sih dasare ning Quran tentang sholat wajib, nek 5 waktu wajib niki. Hafidhu ala sholawah, as-sholawah ay al-maktubah. Maksudnya sholat yang diwajibkan iku 5 waktu. Tapi ayatnya gak berhenti di sini. Wassolatil wusta. Iki sholatil wusta, sholat tengah. Iki para ulama iku khilaf. Pengertian secara syariah al-wusta niku di antara 5 ini ada di mana? Duhur, asar, ono sing mengatakan maghrib,
ada yang mengatakan asar, ada yang mengatakan subuh, wis gak masalah khilaf. Tapi al-wusta itu adalah sholatnya ruh, madepi ruh terhadap Allah. Wakumu lillahi qanitin ay khosyiin. Iki lho Pak, ayat ini menunjukkan bahwasanya sholat itu wajib khusyuk. Bisa kedian sampai nak babakan khusyuk lah, gak ono sing wani ngomong wajib lah, wonten to ndak? Bagi saya wajib. Wajib. Mengapa saya memakai hukum wajib? Supaya kita tidak berhenti di situ, supaya sampai makrifat Allah. Makanya mengapa di dalam Al-Quran ketika saat berbicara sholat, ayat itu menggunakan kalimat koma, bukan fa'ala. Estu selain padosi lah, koma apa pengertiannya? Koma itu menjaga, nek fa'ala hanya melakukan. Nek fa'ala cukup jawareh jasad, nek koma sak lebete Pak, sak rohnya, sak hati kita harus khusyuk nang Gusti Allah. Dengan dasar inilah maka bagi saya sendiri mengatakan sholat itu wajib khusyuk. Urusan yang berpendapat tidak wajib urusannya masing-masing, terserah. Saiki wong nek wis dikatakan sempurna Islami dalam arti sudah sampai ke ihsan, kita sering dikecewakan Allah. Kemarin Rebo kecewa mboten sampean? Ayo, sapa sing nakdirno Rebo Dek wingi kula mboten saged ndugi? Ayo, masa wak menteri? Gak mungkin toh. Sampai nek gak percaya itu Allah, kafir kita. Man ro'ani, barang siapa melihat aku, kata Allah, anjurlah kau. Fasadathu, hancurlah kau. Barang siapa makrifat nang aku, maka sirnalah kau. Al-A'raf ayat 143 menceritakan ketika Nabiullah Musa rawuh terhadap Allah, terus detik-detik melihat wajah Allah wujude, hancur gunung itu. Tapi barang siapa yang melihat hatinya selain aku, kata Allah, syiriklah manusia itu. Iki makalah Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam. Kayak ngeten iki. Makanya perlu kita umat Islam sampun sepuh-sepuh sampean kali kula niki. Ayo tak takoki kapan sampean niki mati. Ora ono sing jawab. Sebabnya gak eruh. Lah ngoten nggih. Nek lahirmu kapan, umurmu sekarang berapa, itu tahu. Tapi kalau ditanya kapan kau meninggal, padahal itu kullu nafsin dha'iqatul maut, mesti. Loh, sing berangkat balik nang Allah iku sing ndi? Yang mana? Ruh sudahkah pada Allah? Sebelumnya kalau belum sampai ke Allah, belum makrifat, mohon maaf loh ya, saya katakan mesti su'ul khotimah. Wis apa? Ada ayatnya, man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adlu sabila. Surat Al-A'raf, surat napa wis sampean padha sini. Artinya gini, barang siapa saat di dunia hatinya masih buta terhadap Allah dikarenakan ada hijab tutup dalam hati, dia sudah meninggal, maka di akhirat pun juga begitu. Wa adlu sabila, dan jalannya lebih gelap, lebih sesat lagi. Naudzubillahi min. Wis, ikilah sebagai modal saya berani untuk berbicara, berdakwah tentang ajaran Rasulullah di jalur hakikat makrifat. Pun niki kula mulai tahun 2000 Pak berbicara tentang hal ini. Tapi Masya Allah, yang menghina saya, yang menghujat saya itu tidak hanya orang-orang menengah ke bawah, ahli kitab juga mengilokkan saya. Pun kula nggih tegar
mawon. Nggih, jadi tahun 2010 kula di penjara niku kula nggih tetep di dalam penjara menyampaikan hal itu. Pernah kula niki sampak teng radio. Nggih, ini penjara nggo radio kula. Live radio. Diinterogasi kula teng mriku. Pernah dulu itu. Sampak kula mau di layar. Di layar itu dileh Pak ya, Bu, dipindah dari LP Mojokerto ke LP Madiun. Tapi anak LP, warga LP yang tidak menerima meh kobongan maneh waktu itu. Nggih. Wis kasus apa to Gus? Wis gak usah dituduhno. Kasuse wis aja ditiru. Niku sebab-sebab kula niki apa kok dilebokno penjara di situ. Ya. Sedikit aja 2010 kakang kula Dimyati Rosyid, Kiai Dimyati Rosyid, Ketua MUI Mojokerto kan menyalonkan diri sebagai bupati nih kalau 3 mungsuhe ya toh. Ternyata beliau didolimi di Dr. Sutomo Surabaya, dikat biar kesehatannya itu gak muncul, biar verifikasi di dalam KPU tidak diterima. Akhirnya nggih kula akhirnya jane mboten melok-melok kula nika. Yen jenenge dulur kandung Pak nggih. Siapa? Ya wis Kang, entenono ngono. Akhirnya nggih kula obong nika open-open. Mungkin sampean krungu. Tapi yo mlebu penjara nek bar ngobong gak ngoten nah. Kabeh iku memang Allah, Pak. Kita sering dikecewakan Allah. Tapi jangan bersuudzon Allah mengecewakan kita itu Allah punya rencana yang jelek, enggak. Bagus. Estu. Allah memberikan kita 2 takdir, qobdi dan basti. Gak penak ambek penak iku wis mesti. Awak loro gak penak nggih, bisnis seret ya gak enak. Gak mungkin kita itu sehat terus, gak mungkin. Mesti mbuh watuk. Lah ngoten nggih. Omane zamane 2019 dik wingi. Masya Allah, malaikat Israel koyok panen ngoten nggih. Cara pitik kena aratan. Nang desa kula niki sedina iso uga 5, 3. Atik nggen kula niku kan industri to Pak. Artinya pasar, rumah sakit ada, ati keramaian niku. Ati pun rentan kok ngoten niku. Barang siapa saat di dunia mata hatinya itu masih buta terhadap Allah disebabkan tidak mengikuti kanjeng Nabi di jalur hakikat, dia sudah meninggal dunia, maka di akhirat pun juga buta. Padahal roh sampean kali kula sebetulnya itu sudah tahu tempatnya di surga. Tapi bagaimana mungkin roh akan bisa kembali ke sana manakala ainul basiroh, matanya ruh sampean kali kula masih terhijab, masih tertutup, masih buta, mboten saged. Nggak percaya? Ayo kita bicara logika. Jasad sampean sedaya niki sudah tahu rumahnya ya? Sudah tahu nggih? Rumahnya masing-masing sudah tahu. Udah, oke. Nanti habis ngaji kita pulang semuanya terpejam, merem. Atau sing wedok ditutupi kudung jilbab, sing lanang tutupi sarung untuk sajadah. Ayo mulai bareng. Tak takok itu tuh omah. Ayatnya mengatakan wa adallu sabila, jalanmu tersesat ruh. Pasti ada yang ketabrak tembok, keceglum got, tabrakan kancane dhewe. Makanya mengapa orang Jawa mengatakan siratal mustaqim itu seperti rambut dipecah jadi iku nisbat Pak. Saking angeli. Apa kok angel? Mata kita itu buta. Wis sampean buka sapa kene ana ahli kasaf. Sampean mlebu nang Lauhil Mahfuz. Sampean tingali. Terbentanglah di alam lahut, terbentanglah di situ yang namanya siratal mustaqim
ombone niku sak Jawa Timur kurang ombo. Lho nggih. Tapi bagaimana mungkin bisa sampai ke tujuan namanya hada siratim mustaqim, lurus, mustaqim lurus. Bagaimana mungkin sampean isok mlaku lurus? Wong sampean niku gak ketok, mesti mengko. Dadi wangel. Lah niku lho nisbati utawa sanepane wonten mriku. Wis sampean mlaku lah ning dalan sing jembar tapi meremo peteng. Mesti belok sampean niku. Nang lapangan sepak bola ngono ah. Teko gapura pertama apa jeneng ini? Gawang ya. Sing pertama wis sampean melek dhisik. Oh kono gawange. Wis merem mlaku tak jamin gak iso tutup. Menceng mlaku sampean. Sampean buktekno dhewe meniku. Allah menurunkan apapun ayat-ayatnya di dalam Al-Qur'an itu banyak tembung Al-Qur'anul Qadim yang harus kita pahami. Mumpun dilek mentah-mentah. Makanya ulama ahli tasawuf itu memberikan tafsir-tafsir itu. Contohnya qanitin kok iso nganggo maknane khosyiin niku ya apa? Iku nek gak buka tafsir nggih mboten saged ngertos maknane ngoten. Pun kembali kepada materi. Sempurnakanlah Islammu. Ngoten nggih? Sempurnakanlah Islammu. Berarti jenengan kali kula wajib mengikuti ajaran Rasulullah, tidak hanya syariate juga hakikat makrifate. Nek pancen iki diteruske gawe rutinan, tolong sampean siapno papan kula nggih niki mesti mari subuh Kang. Iya Pak, bayuh mari subuh kula niki asal kewajiban dhewe niki wau kula kodhok sadurunge jam 3 wau. Kan biasa kula manten subuh niki mboten medal sampak sengenge munggah. Ya wis engko gak apa-apa tak jawab. Tapi ojo ben Rebu lho ya. Saged dirunding mboten ben Rebu. Mbu saulan pindho piye. Aku cekak ngodok nemen-nemen. Seminggu biasanya seminggu pisan. Tapi wonten Kiai Lintu mboten. Lah, wonten nggih. Lah iku cocok. Dadi cek mboten kudu. Nggih. Bu sak wulan pisan aku tahu matur suwun. Apalagi setahun pisan. Loh, jujur Pak, wallahi kula niki nek medal ngaji niku nek dibanding medal ngaji ambek ana omah, kula pilih ning omah. Kewajiban kula mek situ njaga zikir nang Allah. Mungkin sampean buka ya di dalam surat Al-Insan ayat 2526. Rasulullah iku wajib zikir 24 jam. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Esuk sampai esuk Pak, esuk sampai sore bengi pisan turu ya dikongkon zikir. Sok sampean nggih dadine ngono. Wis, sebab apa kita tidak bisa makrifat? Kuncine mek situ tok alasane. Sebab hati sampean meripat, hati sampean meripat, ruh kita itu dileboni nafsu lewat kesenangan dunia. Akhirnya ruh itu bercinta terhadap selain Allah yang disebut hubus syahwah. Dengan begitulah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawat wal madhabun adim. Peteng tadi nih. Lah terus solusi ini bagaimana supaya tutupi meripat ati sampean kali kula niku geser ngalih. Kitab Sirul Asrar karangane Syekh Abdul Qadir Jailani awal-awal iku diterangno ngeten.
Siji, kita harus punya guru akhirat. Loh, berarti awak dinekakno ning akhirat mriku nggih? Bukan ngoten maksudnya. Kita harus berguru terhadap orang-orang yang hatinya sudah merapat terhadap Allah. Sebab ilmu itu hanya terdapat pada hati beliau-beliau. Apakah beliau itu mesti kopian ini? Boten. Apa mesti jasan? Boten. Tidak harus. Apa mesti harus punya pondok? Tidak. Nyuwun sewu, nek Rasulullah dawuh utlubul ilma walau bisin. Carilah ilmu itu manakala adanya ilmu itu ada di negeri Cina. Cina hukumin apa? Komunis toh? Komunis tidak mengenal Tuhan. Ya gitu toh? Artinya ngeten Pak, Bu. Apabila ilmu itu terdapat terhadap orang yang kita benci dikarenakan miturut masyarakat dia itu orang yang paling rendah. Kalau ilmunya ada di beliau, wajib kita berguru terhadap beliau. Dia rumah nggak punya, cuman pakai rumah di atas sungai, gubuk bisa. Pekerjaannya ngumpulkan plastik. Kita lihat kan orang paling bawah toh, miskin. Disore miskin maneh. Subhanallah. Berarti orang ini di mata umum ono ajine mboten? Mboten. Kalau ilmu itu ada di kekasih Allah padanya, wajib kita berguru terhadap beliau. Niki lho guru akhirat. Guru yang dimana kalamnya selalu mencerminkan, menyeret hati sampean untuk mengenal Allah lebih jauh. Kalau itu sudah kita dapatkan, kedua, kita minta untuk diajarkan tentang ajaran Rasulullah yang puncak. Pundi? Dibuka di dalam surah Al-Anbiya ayat 25. Surat apa? Al-Anbiya 25. Umat Islam iki Bapak Ibu ya, tauhidnya niku bertingkat-tingkat. Apa sih tauhid? Ilmu sing kanggo mengesakan pada Allah. Ada tauhidnya la ilaha illallah. Itu diajarkan kita di dalam hukum syariat. Ada yang la ilaha illahua. Itu meningkat diajarkan di thariqah. La ilaha illa anta diajarkan kita di ajaran hakikat. La ilaha illa ana diajarkan kita di puncak makrifat. Ayat itu mengatakan wama umiru wama arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah dawuh, Muhammad, gak mung awakmu tok wajib membawa ajaran iki. Rasul sebelummu wajib membawa ini. Artinya ya napa niku? Ajarkan Muhammad tauhid yang la ilaha illa ana ini supaya umatmu itu mengenal aku yang sebenarnya. Allah iku isim. Surat Al-Fatihah ayat 1. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Terus sing duwe jeneng Allah pundi? Al-Isra ayat 1 Allah katakan huwallazi arsala rasul subhanalladzi asra bi abdihi lailan lan sak pituruti subhana maha suci sapa alladzi. Bahasanya alladzi Al-Qur'an itu maksudnya adalah zat hidup. Di mana zat hidup itu? Al-Hadid ayat 3 dijawab huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batinu. Allah iku ada di dalam dirimu
ya di luar dirimu. Antara kula kali Pak niki di tengah Allah. Pertanyaane kok gak eruh? Lah ngoten nggih. Jenengan salat antara sampean ambek sajadah itu ada Allah. Tapi apa kok wujude gak eruh? Situk jawabane sebabe meripat ati sampean kali kula ketutup masalah kesenangan dunya. Wis titik wonten mriku. Sampean kalau kepingin untuk tersikap hijab tutupe iki, yuk diterusno ngaji ini. Wis rapopo kula ngodok-ngodok titik kewajiban wadifahku bar mantu subuh. Niki mang tak deleh ana ngarep adingku cek gak ngodok, wis Gusti tak deleh jam 3 wae wong bocok metenteng mawon ngoten. Ya wis rapopo. Nggih pun. Atas nek pancen monggo ditulung mangke dijadwalkan, jangan ngomong bisaroh ya, nek ngaji ambek aku aja ngomong bisaroh, paham ya? Saya pernah di Jakarta 1 bulan 2 kali tak entekno gara-gara ngomong bisaroh. Tapi bisaroh ya, tahu bisaroh? Gitu. Gara-gara kuwi tak berhentikan. Wes ikut Allah, hai bagaimana? Kita ngalir apa ketetapan Allah. Sebab mohon maaf, ayatnya kan la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Itu ajaran yang tidak ada paksaan. Gak ada paksaan. Pun kembali. Kalau toh memang tutup iku sing dadekno biang kerok, tutup itu yang menjadikan sebab mengapa ainul basirah mata hati kita itu tidak bisa makrifat Allah. Terus bagaimana caranya kita membuka, mengusir hal itu? Siji, jenengan kudu duwe guru akhirat. Loro, jenengan mengki diajarkan ngelmune sing tak maksud yaiki dinu tauhid. Telu, tauhid sing wonten la ilaha illa anta wa ana, ngoten, bukan sing la ilaha illallah dan la ilaha illa huwa. Niku wis sampean liwati niku, pun sampean liwati sampun. Lah di situ setelah itu jenengan mengki kewajiban uzlah, kholwat, ilmu, amal, istiqomah, baru kok akan tertata roh sampean datang Allah. Nek pancen kehidupan sampean roh iku tidak menjadi membaik, tabuk ono aku. Ngerti tabuk ono? Antami aku. Ya, itu jaminan saya. Nek cara wong wedok nggo parut, ya, nang bangsal gerajin raiku. Wis. Tapi kudu konsekuensi sesuai dengan petunjuk. Bil huda wa dinil haq, sesuai dengan petunjuk. Wis. Kalau itu tersikap, maka laksana orang berpuluh tahun matanya buta dibawa ke undaan dokter Surabaya karena katarak, dibuka semuanya hilang, melihat dunia kelihatan piye dadine, padang ora padang. Roh juga begitu, dibuka di dalam surat Al-Baqarah ayat 257. Di situ ada dua golongan. Pertama, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Siapa yang hatinya mengikuti Allah sebagai imam jadi padang. Satu. Kedua, orang-orang innalladzina kafaru, yang dijadi orang-orang kafir atau orang yang ingkar terhadap ajaran Rasulullah itu menjadikan nafsunya sebagai imam. Apa yang terjadi? Kebalikannya, jadi gelap. Surat Al-Baqarah 257 itu paling mendasar. Sehingga mengapa Allah itu mau menyuruh Muhammad untuk
menyampaikan firman Allah di dalam surat Al-Imran ayat 31. Niku paling, menurut saya itu paling penting. Katakan Muhammad, hambaku ingin cintanya aku terima, fattabi'uni, suruh mengikuti kamu. Bapak Ibu, ruh kita itu menjadi musuh Allah karena berkhianat dengan bentuk kita telah melanggar janjinya yang katanya dulu kita hanya bercinta pada Allah, ternyata sekarang aku bercinta terhadap selain Allah. Ketok kesenangan dunya mablak-mablak motoku, mboten moto iki lho ya, moto iki nek moto iki lumrah gak apa-apa, tapi moto niki le, moto wusta niki le, moto tengah niki le, moto hati melok seneng gak oleh. Padahal fa'aina matuwalu fasamma wajhullah, di dalam garwa, di dalam anak, di dalam harta benda ada Allah mboten di situ? Ada. Cuman kita saja yang menemuinya keliru. Tidak menemui Allah tapi menemui hawa nafsu, kesenangan dunia itu. Iki le persoalane kita manusia, dan ini proses, gak salah. Saiki sing penting ya apa sadurunge kita sedo iku wis ati iki makrifat dateng Allah. Pun terakhir sadèrèng kula simpulne, kula pesen jenengan ojo sedo dhisik gak. Lho, kula mboten guyon. Mpun sedo dhisik nek gak roh sampean sampun makrifat Allah. Biar nilai sholat sampean iku bener api. Ngoten lho, paham nggih? Wis kalimat iku sampean terjemahno dhewe. Pun kesimpulane, pertama, lewat materi sempurnakanlah Islammu. Artinya diri kita manusia Allah ciptakan tidak hanya jasmani, juga rohani. Mari kita pikirkan rohani kita di atas memikirkan jasmani. Allah kasih ajaran jasmani lewat akhlak istimaiyah, lewat Rasulullah Muhammad, lewat ilmu syariatnya. Allah kasih ajaran lewat rohani, akhlak ilahiyahnya lewat Rasulullah, di jalur hakikat, ilmu hakikat ma'rifatnya. Ini kesimpulannya akan menjadi Islam yang sempurna kita. Islam kita akan menjadi Islam yang sempurna. Wis, mudah-mudahan anak putu kita direksa Allah estu menjadi pengikut Rasulullah kang setia, menjadi pengikut Allah yang setia. Atiullaha wa atiur rasul. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kita masuk sesi tanya jawab, monggo. Masih sampai jam pitu, lalu ini jam pitu, monggo. Biar jamaah dengar. Iya, biar jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kiai kula badhe tanglet masalah babagan salat. Kita semua ini tasih awam masalah salat niki. Tapi nek kula asal anuan saking para yai, salat niki sampun termasuk wonten tata cara. Baik kita itu melaksanakan salat zuhur saumaminipun niku pun enten tata carane, niat ingsun salat zuhur petang rakaat imaman utawi makmuman lillahi ta'ala. Lah niku sampun wonten tata cara dalan utawa tarekat. Kita sudah melaksanakan dua kewajiban. Maksudnya pun syariat ugi tarekat sampun wonten tata caranipun.
Saklajengipun niku tos pundi? Napa kita niku salat seperti niki sampun termasuk sampun cocok napa dereng cocok? Niku nggih dereng mangertos perkara niku keranten kula tasih awam masalah babagan salat. Lah saklajengipun niki nggih dereng mangertos masalah hakikat lan ma'rifat. Nah niki perlu penjelasan saking Pak Yai niku sing pertama. Sing kedua masalah ruh. Ruh niku sampun dipun tarikatan kalian pun dipun baiat kalian Allah. Nggih menika awakmu gelem tak lair nang menungso nang donya sak perlu ngibadah nang aku. Niku termasuk napa nggih baiatane saking Allah Subhanahu wa taala. Lah niku kula nyuwun penjelasan keranten kula nggih tasih awam masalah keimanan kula pribadi. Mungkin nggih kalian derek-derek itu mungkin. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Pertama masalah sholat, kedua masalah ruh. Iku wae ya. Masalahnya kurang patek jelas lho. Memang Pak nek ngaji ning gedung iku ngoten. Jadi ati pantulan-pantulan niku dadekne kurang cetha. Tapi asline wonten anu nih. Napa jenenge? Teorine wonten teorine. Walaupun ning gedung jelas iku wonten teorine. Wis gak usah ngomong teori dudu nggon aku iki. Pun. Ngeten. Sebelum kami membahas tentang sholat yang ditanyakan tadi, ketahuilah sholat niku ada sholate wong syariat, sholat thariqah, sholat hakikat, ada sholat ma'rifat. Sepanjang ini yang kita tahu kan sholat syariat. Lah ngoten nggih. Sebelum kami membahas sholat teng mriku perlu diketahui apa sih syariat itu. Ya, apa sih thariqah, apa sih hakikat, apa sih ma'rifat. Syariat itu adalah sistem Pak Bu, ajaran, sistem ilmu. Kalau saya umpamakan kendaraan, saya kesini syariatnya apa? Kendaraan, ada yang sepeda, ada yang mobil, ada yang kapal, macam-macam. Thariqah jalan, itu yang bagaimana? Apakah khusus thariqah kumpulan itu? Bukan Pak. Nah, kalau yang dimaksud thariqah sebetulnya itu kumpulan-kumpulan banyak itu, saya bertanya, ya Rasulullah thariqah apa? Apa mungkin zaman Rasulullah thariqah sekarang sudah ada? Dulu belum ada. Apa sih thariqah itu? Dalan. Innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hada sirat. Quran itu bahasane sirat. Sirat ya jalan uwat mustaqim kang jejeg. Apa? Salat, nama salat itu sebetulnya thariqah. Sampe nek takok Mbah Dimyati, Mbah thariqah sampean apa Mbah? Ngaji, salat, aktivitas napa mawon. Artinya ngene, thariqah itu jalan, syariat itu kendaraan, hakikat itu tujuan. Apa tujuan sampean mriki? Ngaji. Kalau sudah sampai di sini iki makrifat,
artinya tahu sudah. Kita diajarkan Rasulullah lewat syariat iku supaya toriko sampean kali kula bener, salat ben bener. Ayo salat tanpa ana ilmune. Rusak mboten? Rusak. Sampean gak ngerti ilmune salat. Iso-iso ngedep ngetan sampean. Nggih mboten? Wayah rukuk langsung sujud bisa-bisa. Apa tujuan kita? Hakikat kita sholat itu bagaimana? Ketemu Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din hunafa. Wa ma umiru lan ora den perintah sira kabeh illa liya'budullaha kecuali nyembah sing bener iku sing nyembah kudu ngerti sing sampean kali kula selama iki mboten semerap wis pokoke ora jenenge tok Allah gak cukup. Bukan berarti salah lho ya, gak cukup, mboten cukup. Bukan berarti salah, mboten. Saya bicara kalau tingkatan kita di la ilaha illallah tauhide yo gak kena dipadakno ambek sing ndukure, ngoten lho. Cuman Allah katakan ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kafah. Munggah kuwi. Jangan tetap di situ, naiklah. Laksana iku misalnya TK yo naik ke SD, SD naik ke SMP, SMP naik SMA, begitu seterusnya. Mosok sih awak ono TK umur swidak, wonten nah. Sampeyan kepingin TK terus apa mboten? Nek mboten monggo ayo diteruski. Ayo diteruski. Tapi gak salah karena proses. Cuman Allah memberikan pilihan terhadap kita Pak Bu. Mohon maaf. Apakah kau milih jalur tengen malaikat apa mah milih jalur kiwa nafsu? Apa tah menang akali apa menang nafsu? Nafsu ini cara syariat kan ngono. Terserah. Rasulullah memberikan landasan payung hukum rambu-rambu di dalam aktivitas apapun itu dengan ilmu syariatnya. Makan kita diajarkan ilmu syariati. Yes maca bismillah, sing duwe tangan kanan ya kudu tangan kanan. Ya aja ambek melawayu mangan niku. Lah ngoten to? Adab tata krama ilmu. Udah. Saiki tujuannya apa? Kalau sholat iku nama torikoh, nama sholat iku torikoh, berarti jenengan kali kula mulai kecil sudah torikoh. Terus pertanyaannya torikoh Rasulullah bagaimana? Apakah yang jumhur sekarang ini? Bukan. Jumhur sekarang ini kan zaman Rasulullah baru muncul toh. Dereng. Pertanyaan apakah salah ini? Enggak. Karena sanatnya jelas. Sanat keilmuannya, sanat kesulukannya, sanat kemursidannya sampai terhadap baginda Rasul yang mboten salah. Lah nek takon apa thariqahnya Rasulullah? Seluruh aktivitas yang dihadapkan Rasulullah beliau jadikan bertemu Allah. Jadi Rasulullah itu mboten mung waktu sholat ketemu Allah, waktu perang ya ketemu Allah, waktu dahar ketemu Allah, waktu ngunjuk ketemu Allah. Itu jawabannya di dalam surah Al-Baqarah ayat 115. Al-Baqarah ayat 115.
walillahil masyriqul maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Di mana kau berada wis ndi, apapun aktivitas, apapun sikon, apapun wis apapun tanpa kecuali di situ ada wajah Allah. Itulah Rasulullah, sehingga mengapa Rasulullah mencapai makom maksum ada di situ. Di situ kita mahfud teh untung-untungan, ya tak? Kita mahfud teh untung-untungan. Jadi gini Pak, jadi bagaimana mutu nilai salat kita yang masih ada la ilaha illallah atau la ilaha illahua? Udah miturut kelas teng mriku mboten napa jenengan kali kula salat gak khusyuk iku mboten napa, tapi ono pertanyaan, masa sih sampean kate ngunu terus? Nek iku pilihan sampean nggih pun mriki terus saya penak, monggo gak usah ngaji. Tapi aku yakin tatkala Allah nekakkan ya, mendatangkan takdir sing gak enak ati sampean nafsune amarah muncul, tak jamin gak cocok ning ati sampean anak nakal muring-muring mboten. Ya nafsu iku sing gak diceluk Allah, sing diceluk ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, anteng, jiwa yang damai, jiwa yang tentram, disuruh kembali pada Allah dan ditempatkan di dalam surganya. Itulah rahmat Allah. Berarti jenengan iki bisa balik nang Gusti Allah. Lah jiwa itu ya sak rangkaian kali ruh, sak rangkaian. Nek jiwane sing muncul amarah nafsiyah lawamah, waduh, ya niku Pak jenenge roh gentayangan ngono-ngono pun gak iso balik. Akhirnya Allah mengatakan wa min waraihim barzakhun, tak siapno awakmu alam barzah. Ngoten. Apa sih barzah? Dinding Pak. Maknane barzakhun iku dinding tebal, di dalamnya gak ono lampune, peteng dedek. Siapa yang dimasukkan itu tidak akan bisa keluar kembali ke dunia, dan dia tidak akan bisa keluar ke akhirat ila yaumi yub'atsun, sampai pada hari dibangkitkan. Si jajalah nek sampean niku ana nggon peteng rasane ya napa, sampean rasakno dhewe sumpek, ya Allah niku barzakhun. Lah sekarang kita di dunia itu hakikate barzah, sing nutupi sing belenggu roh iki siapa? Kembali kepada jawaban di atas, hubbus syahah. Ayo dihancurno barzah itu. Nek iku dihancurno hancur, tak jamin sampean barzah sampean ono lampune, akhirnya padang. Allah menghendaki satu hambanya di dalam hidayah, maka tidak ada satupun orang lain yang menyesatkan. Allah menyesatkan satu hambanya, tidak ada satupun hamba yang bisa menolong. Seperti itu ya niku maksude wau. Jadi oke lah, gak salah ing miturut kelasnya masing-masing. Karena itu proses Pak Bu pun leres. Cuman kula ngkei pertanyaan, mosok ngunu terus sampai dhewe sing jawab pun. Niku satu. Nomor dua, terkait masalah ruh. Dalam Al-Quran Allah dawuh, Muhammad jangan pernah kau jelaskan roh itu, sebab roh itu urusanku. Manusia itu mengertinya hanya sedikit. Terus kok ndelalah muklason kok jelasno piye to kok ngene. Tadi saya katakan surat Al-Hadid ayat 3, Allah ning jero kita ya ning jaba kita. Tanpa Allah kula ngucap niki saged ngucap dhewe mukhlason?
saged mukhlason njeplak dhewe tanpa Allah? Saged? Mohon maaf, sampean pun ningali sisi makhluknya. Estu Qur'ane wis tegas. Muhammad, roh iku urusanku, nek ana umatmu takon masalah roh, jawaben roh iku urusanku. Berarti Kanjeng Nabi tidak membahas roh nggih? Mboten. Cuman bagi mereka niku nek ndelok Kanjeng Nabi dari sisi makhluknya. Coba kalau kita melihat dari sisi Allahnya, tapi kita tidak bisa Pak melihat dari sisi Allahnya selagi ainul basyirah kita masih menjadi mata yang buta, mboten saged. Cuman ngertine karena ilmu ngono tok. Untuk nyatakne wujude Allah mboten saged. Tapi mungkin nek pun iku mang sudah panjenengan liwati ilmu, amal, istiqomah dalam satu paket apa? Takwa di dalam uzlah, barulah tersikap itu semuanya. Tapi kok ojo heran jenengan moro gak suka nang bojone. Gak cinta nangone dunyane, mboten. Cinta sampai namung dateng Allah. Gus gak bahaya iku engko. Mboten. Nek nderek Rasulullah mboten. Jasad tetap bercinta terhadap sesama jasate, tapi roh ini bercinta hanya pada Allah. Ikulah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ngene iki pemahamane ayat niku wau. Kula pas ditakoki tentang roh kula mboten patek pireng, mboten patek cetha teng kuping kula. Duka niku wau sing pertanyaan ya ana apa kula mboten patek cetha. Terus pun dinele rasane wau. Jadi tolong bila mana ini dibahaskan ruh, jangan melihat makhluknya. Sebab tanpa Allah dalam diriku hidup ini gak mungkin lesan kula saged jeplak. Pun diartekno Allah gawe lantaran lesan kula mboten. Gusti Allah tidak pernah njauh tulung nang liyane mboten. Kalau bahasa tauhid kita di syariat thariqat mesti ono wasilah, mesti ono lantaran. Kita itu dibimbing Allah lantaran lewat Kanjeng Nabi. Lah ngeten nggih, gak apa-apa hukum iku nek diterapno ning tauhid golongan kita di syariat thariqat. Tapi nanti kalau sudah masuk di jalur hakikat makrifat boten ansal. Tetep ngomong kabeh iku parane sangka Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apapun keadaan, apapun kekuatan sudah jelas. Illa billah iku milik Allah. Kau sing miliki. Niku nek pun lenggah ning tauhid hakikat marifat baru sadar mungkin. Tapi kita selama ini gak apa-apa karena memang proses kita Pak Bu nggih. Mboten napa-napa, cuman kula ngkei selentikan ngomong mosok ati ngono terus. Dadi kok sampean nek cintane jasad sak roh nanggone garwa, sampean kok nek ditinggal sedo iku golong-golong. Sopo sing ngingoni anakku iki engko sik cilik? Gak ngeten nggih? Padahal Allah katakan sekecil makhluk bleduk niki lho, bleduk, debu, beterbangan iku sing nglakokno Allah. Jangankan jenengan gak dijamin Allah. Bleduk mlaku sing nglakokno Gusti. Mergake ning kene kurang sempurna lho Pak, jenengan kali kula akhirnya sih untuk khawatir besok apa yang kita makan, anak-anak apa yang anak makan sekarang belum ada, bingung boten? Bingung karena tauhid kita masih ada di tanah nggih. Tidak apa-apa memangnya nggak salah, itu sudah benar menurut kelas kita.
Cuman mosok kate ngono terus. Padahal dikatakan a'rif nafsaka minan tadbir. Wis serahno kabeh ku nang Allah. Sebab kabeh ku sing ngatur Gusti. Dijawab ning Quran, ala inna auliya la khaufun alaihim walahum yahzanun. Hanya kekasih Allah sing iso tawakal masrah nang Allah, hanya kekasih Allah. Nggih, liyane iku sampean kali kula mboten saged tawakal ngomong tok nang lesan. Wis aku pasrah nang jenengan Gusti, tandur aku wis apa jare jenengan sing nyukulno, jenengan sing ngowahno jenengan, gitu. Api elek jenengan. Wis mboso memang tandurane wapi, mau diunduh 5 dina diajar tikus telas. Tak takoni, muring-muring mboten? Aku yakin muring-muring kepethuk tikus sing gak melok mangan mesti dipateni. Nggih mboten? Sik ta, tikus mangan sapa sing ngongkon? Nek gak karena Allah apa iso? Iku nek wis tauhid la ilaha illa anta wa ana saged jawab Pak Bu nggih, saged iso. Berhubung kita tauhid sik untulan nggih. Mboten saged tawakal sempurna, mboten saged. Sik greges ning ati bondone diitung aku mantek sakmene. Sawah nyewa tenagane piro, hitung-hitungan nek diatur ngene legrek awak dhewe ngoten. Iku kecewa kita pada Allah. Mosok kate ngono terus, sampean iso gak ngono nek gelem munggah. Posisi munggah sampean iku lho nanti akan menjawab apa sing maune sawah sampean digerayah tikus, akhire mboten. Jawabnya di sini, tikus gak usah dientekke. Engko nek tikuse Allah ngongkon ojo digrayah, saged tikus grayah? Mboten saged engko. Sampean arepe kepenak, mara sing duwe kepenak. Ojo digoleki kepenak. Golek ana sing duwe kepenak. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal litas kunu. Jarene wong rabi ku ceke sakinah. Lah gak ketemu sing duwe sakinah. Engko duwe anak loro kan sing dipangan bingung. Bang titil mlebu metu. Akhire ana duit 10.000 nang budal nang pasar. Napa yu tumbas tampar. Jarene arepe bunuh diri. Wis selesai urusan, gak iso selesai. Iya nang dunya urusan selesai, dengan Allah tambah lencung amen meli kula. Ya Allah, aja estu aja masya susah kaya apa, jangan tempuh sampai situ iku aja ditempuh. Nggih, pesen kula masya ta jenengan gak duwe ya apa, gak iso mangan ta 7 dina, situ iku aja dilakoni. Apa wau? Bunuh kediri. Ojo teman. Estu ojo. Sampai Rasulullah terakhir salah satu ya. Pesan Rasulullah sebelum beliau wafat salah satu yang terpenting apa? Sok kui besok itu umatku perang yang paling berat melawan hawa, yaitu tadi. Itu akan tidak berat manakala jenengan ketemu nafsu sampean. Nafsiyah amarah lawamah mut iso ketemu. Nek ketemu Allah katakan innahu lakum aduwwum mubin, nyoto bagimu iku. Sampai nek perang ketok mungsuh, sampai pasti akan bisa mengambil siasat. Sampai perang gak ketok mungsuh ketok kene, matek dhisik mboten? Matek dhisik. Makane umat Islam umume akeh sing iku wau kalah ambek nafsune dhewe. Teng mriku. Nggih. Dados kesimpulane salat tadi
monggo sing ono syariat sudah itu benar walaupun gak khusyuk karena kelasnya ada di situ. Cuman saya bertanya, masa seperti itu terus? Sampai jawab dewi-dewi, nek pancen gak kepingin koyok ngono, ayo tak tekakno ajaran sing mesti digenahno iki mau. Andai kata Rasulullah pada saat dulu tidak mengajarkan tentang hal ini, gak mungkin muncul firman Allah Al-Anbiya 25, gak mungkin. Kok umpama ini kanggo pribadi beliau sendiri, gak mungkin tertulis sampai detik niki. Surat Toha ayat 14, innani anallah la ilaha illa ana, dan itu pernah diucapkan oleh beliau Sayyidina Ali. Gara-gara itu beliau dipenggal pada saat beliau itu. Karena apa? Pada saat zaman Sayyidina Ali, ahli kitab yang memungsuhi ajaran Rasulullah di dinul haq lebih kuat. Akhirnya Hasan Husain dibunuh, betul? Dibunuh. Tapi untung Allah menyisakan kekasih Allah, menyisakan kekasih Allah yang diungsikan oleh Allah nang Indonesia para wali, gitu. Akhir jawabnya apa? Enggak berani sebab takut fitnah, mboten takut fitnah. Yus memangnya kaya ngeten iki. Mbah Boyo dulu nek ngajarno ilmu niki gak ngomong ilmu tauhid, ilmu sepuh, ilmu kaweruh, ilmu tuwek, gak oleh dibahas sak nggon-nggon, kudu nggon khusus lah, ngoten nggih. Niku para sepuh dhisik seperti itu. Wis sampai nek takok dasare ndi? Nek pancen Rasulullah genahno iku surat Al-Ikhlas wonten kul huwallahu ahad. Kul, katakan Muhammad, ajarkan Muhammad, huwa utawi zat hidup iku Allah utawi jenenge Allah iku ahadun esa. Jadi keahatan Allah itu kudu dijelaske supaya waktu sholat iku cek bisa mengahadkan Allah. Wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan saleh wala amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa ingin bertemu Allah, pertemuan terhadap Allah tuh ya, Tuhannya. Al-Kahfi ayat 110, ayat yang terakhir. Sampai nek kepingin ketemu Allah, sistemnya wonten mriku. Pertama, fal ya'mal amalan solehan, kudu melakukan amalan yang baik, baik jasad maupun roh. Sing ketemu Allah iku roh. Jasad asali teko lemah balik nang lemah, roh asal nang Allah balik nang. Wong Jawa biyen ajarane jenenge sangkan paraning dumadi. Oh ngono wong Jawa di Qur'an ya gak paham, dadi dijawabno. Akhirnya muncul namanya sholat daim. Lah ngoten nggih, sholat daim. Wong biyen niku senajan maca bismillah gak teteh, apa kaya mandi. Masalahe atine gak patek ana tutupe. Bese meleh ngoten biyen iku. Tapi dadi nang cetone. Saiki khusyuk bismillah. Disebul ping 9 ya pancet. Atine gak sambung nang Gusti Allah. Mergae sing gawe waras, sing gawe lara iku sinten? Allah. Engko balik ya numan nggih. Tasik wonten niku wau pertanyaane. Sampun Pak nggih. Sampun nggih. Wis ngeten mungkin nek gak uman pitakoni sampean takon lewat WA. Niki panitia sampun ngeten karena kita punya acara lagi nggih. Nggih. Pun mugi-mugi ya ilmu ingkang den sampeake Allah diberikan Allah niki wau estu-estu ndadekake kesadaran hati kita menjadi ilmu ingkang manfaat terhadap anak putu kita ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya wa adzabil akhirah wa ila auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina ila yaumiddin. Ya Allah, selamatkanlah jiwa kami dari kepentingan hawa nafsu sampai terhadap anak istri kami dan anak putu kami ila yaumil qiyamah. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika wa binuri ma'unatika wa rahmatika wa ma'rifatika ya arhamar rahimin wa ilaihim. Ya Allah, terangilah hati kami dan hati anak putu kami dengan keterangan, dengan petunjuk, dengan makrifat panjenengan. Ya Fattahu ya Alim, iftah lana bi futuhil arifin wa ilaihim. Ya Allah, bukakanlah pintu hati kami menemani terhadap anak putu kami dalam rangka menerima ajaran panjenengan. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Yang terakhir, jenengan saged takon lewat WA kula nggih. Sampai nek takon panitia pun wonten nomor kula. Gak sempat aku takon nang forum, lewat WA saged. Pun mulai awal sampai akhir segala kekurangan mohon maaf. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.